Hiɗen Fatako ka nder préfecture Tougué, jamaaji iwruɗi cenɗe ɗen foppo ka hoore leydi ɗoo wonni ko hewti ɗon fii wattingol ɓee mawɓe feƴƴinɓe. Ka nder juulirde nde El Hadj Ousmane Salloua darnuno, tawata ɓuri 6000 bani Aadama hino nder ɗon. Ɓay o ƴettii konngol ngol e innde lanɗo leydi ndin, ministrejo halfinaaɗo ko fewti fii cellal ngal, ɗun ko Docteur Mamadou Pété Diallo, wonno ko holli ko honɗun wonno hakkunde El Hadj Ousmane Salloua Baldé e lanɗo leydi ndin, Colonel Mamadi Doumbouya. Awa haray kadi Colonel Mamadi Doumbouya, lanɗo men on, ko ɓe faalaa anndinde haray yoga e mum ko ko anndi maa ko anndaa kon, ɓe joganii Alhaji Ousmane teddungal moolanaangal. Kamɓe ɗiɗo ɓe yewtay, ko torko mo waaju, ko torko mo du'a, ɓe faamondiri, ɓe humpondiri. Awa, kala banngeeji fii leydi men ndi, hino uddira yewtere ko hiisoto mo. Alhaji Salloua kadi ƴettiri mo e commune, o jogii ɗon, waajoto, watta e feere. Ɓee ɓe men tindi ka nder juulirde ɗoo kañun kadi, iwrunooɓe Konaakiri fii hewtugol ɗon, wattina El Hadj Ousmane Salloua, woodi non ko sifi, ko honɗun ɓe maanditi El Hadj Ousmane Salloua Baldé. Ko El Hadj Alpha Oumar Sall, ko Conakry mi daaki, ko Dalaba Jaaki sa woni ka amen. Meɗen ari fii programme Alhaji Ousmane Fatako fii wattingol ɓe. Qur'an ɗun no woni e yaarude no foti haa feƴƴiti, ɗun ɗoo innataake no yurmi, kono foti. Haray ko piihu ngoo ɗun tun min mi annditata, fii huunde fof si no yewteede haray ɗa mari konngol gootol ko annditata. Fii Alhaji Ousmane Fatako, ko ɓe joɗɗinaa ka stade Lansana Conté, ɓe yi'uno miɗo feƴƴida e paykoy an ɗiɗoy, men fow meɗen waɗi e baka. Ko nii ɓe noddiri Sayki Yaya, ɓe inni noddanee lan koy paykoy ɗoo. Paykoy koy ari, ɓe tiirodi e maɓɓe. Nde añande ɓaydi mi paykoy koy 6 ans e koy 7 ans. Nde añande ɓaydi mi haalani paykoy koy, koy wulli. Koy inni baaba o ɓee ɗoo maayi, mi inni ɓee ɗoo maayi. Min kadi mi wulli. Ko ɗun ɗoo mi yejjitata haa ñande mi tawoy ɓe. No tinirɗon nii, ɓee mawɓe, ɗun ko El Hadj Ousmane Salloua Baldé, woni ko wattinaa takko baaben maɓɓe. Ɗun ko e oo juma, 31 maarasi 2023, ko tawata bani Aadama ko ɓuri 6000 wonno ko hewti ɗon fii wattingol ɓee koohooɓe.